Anak tak sengaja minum 1 botol sirup panas batuk pilek. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Itu yang ditanyakan oleh Mia. Anaknya usia 2 tahun, beratnya 11,5. Itu bagus ya. Tanpa sengaja minum 1 botol obat yang mengandung paracetamol dan ada antihistaminnya. Ini obat panas batuk pilek. Mungkin anaknya lagi panas batuk pilek, dikasih obat ini. Biasanya sirup itu rasanya enak. Nah, mungkin karena udah dikasih minum, obatnya ditaruh di meja, ibunya meleng, nah, anaknya enak nih, dia minum 1 botol. Ini nggak bagus ya. Jadi buat orang tua yang punya anak, hati-hati menyimpan obat, sirup, tablet. Kalau rasanya enak, mungkin anaknya anggap itu permen atau apa, sehingga diminum atau dimakan. Begitu juga bahan kimia yang lain, pemutih atau yang lain. Anak belum mengerti, kalau dia minum itu sangat berbahaya. Pada kasus ini, setiap 5 ml obat ini mengandung 120 mg paracetamol. Total dalam 1 botol 60 ml ada 1440 mg paracetamol. Nah, ini sangat besar sekali. Nah, dosis pada anak di bawah 5 tahun yang dianggap berbahaya tuh 150 sampai 200 mg per kilogram berat badan. Jadi ini udah mendekati 150 miligram ya. Nah, jadi efek sampingnya apa? Nah, mungkin dalam 24 jam ringan-ringan. Misalnya dia ngantuk, mual, muntah, sakit perut, penurunan kesadaran. Nah, kalau udah ada penurunan kesadaran itu nggak bagus. Tapi ini obat ini mengandung antihistamin, jadi ngantuk juga. Jadi kita agak kebingungan juga akibat obat paracetamolnya apakah antihistaminnya. Jadi baiknya dirawat di rumah sakit untuk penanganan lebih lanjut, dilihat diperiksa fungsi hatinya, apakah ada kelainan di fungsi hati, fungsi ginjal, karena hati dan ginjal ini bisa terkena dampaknya kalau dosisnya besar. Penanganan awalnya harusnya bagaimana? Kalau kita udah tahu nih dia minum obat itu, coba kita kasih arang aktif, misalnya Norit, tapi itu nggak semua orang, tiap rumah ada ya, nggak setiap apotek juga jual. Jadi baiknya ke rumah sakit, diobservasi, awasi fungsi ginjal, fungsi hati. Nah, kalau semuanya bagus ya itu alhamdulillah. Nah, lalu kalau terjadi kelainan itu ya nanti dokter akan kasih antidotumnya, misalnya N-asetilsistein, untuk menetralisir efek samping dari paracetamol agar tidak terjadi kerusakan di hati dan di ginjal. Jadi baiknya segera ke rumah sakit untuk mendapat pengawasan yang lebih bagus lagi. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.